number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po alas 5:05. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanal bay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos maray na hapon mga tugang, aldaw nin Sabado. Ini po ang bareta alas 5. Akon sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Maarangkada na sa Lunes, Oktubre 7, ang school-based nationwide vaccination program kan Department of Health o DOH. Sigon kay DOH Health Promotion Bureau Head Dr. Raminic Madumba, inilansar ang bakuna eskwela sa mga pampublikong eskwelahan sa nasyon kung saan babakunahan kontra tigdas, rubella, cervical cancer, tetanus asin diphtheria ang mga estudyante sa grade 1, 4 asin grade 7. Objeto kay ni iyo ang matawan ng proteksyon ang mga aki kontra sa vaccine preventable diseases. Nilinaw man ni Madumba na bako mandatory ang pagbabakuna. May sisimbaga na consent form ang mga magurang para masiguro na may pagtugot ini na bakunahan ang sindang mga aki. Katuwang ang Department of Education o DepEd, ipinasabot na anda sa mga magurang ang importansya kan pagbabakuna. Gigibuhon ang immunization program sagkod sa bulan kan Nobyembre. Kinondenar ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang paggadaan kay Bulacan Sangguniang Panlalawigan member asin ABC President Ramilito Capistrano asin sa driver kaining si Cedric Suarez sa Malolos City kan Huwebes. Kasabay kay ni, nagpahayag nin pakidumamay si Romualdez sa pamilya kan mga ginadan asin sa bilog na Bulacan. Sinabi ni Romualdez na nakikisumaro sinda sa mga representantes kan Bulacan asin gobyerno kan Bulacan Provincial Government na pinamamayuhan ni Governor Daniel Fernando sa pangapudan sa mga law enforcement agencies asin mga otoridad na imbestigaran asin dakopon ang mga responsable tanganing maito ang makaskas na hustisya sa pamilya kan biktima. Nangapunan man siya sa mga namamanuhaan na maging kalmado asin makipagtabangan sa mga otoridad sa saindang pigigibong investigasyon. Mientras tanto, igwanang magayon na lead na pigsusundan ang Philippine National Police o PNP sa mga suspect na embwelto sa pagadaan kay Bulacan ABC President asin ex-officio board member Ramilito Capistrano asin sa driver kay ni. Sigun kay PNP Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo na sobra sa saro ang suspect sa panggagadaan na pigi-imbestigaran ngunyan kan PNP. Gabusma na anggulo pigihiling ngunyan kan PNP kay baan ang pagiging board member kay ni personal grudge o kaya may koneksyon sa iyang negosyo. Napag-araman na nasa ikatulong termino sa pagiging kapitan kan barangay si Capistrano sa barangay Kaingin, San Rafael, Bulacan, mantang ikadawang termino na kaini sa pagiging ex-officio member kan Sangguniang Panlalawigan. Napag-araman na igwaman na tracking business si Capistrano sa Bulacan, asin enot ng sinabi ni Police Regional Office 3 Regional Director Brigadier General Redrico Maranan ang pagbilog ng Special Investigation Task Group Capistrano na matutok sa nasabing kaso. Mga tugang, lauman na dakulpang pangaran gikan sa lado kan kapulisan ang mabutwa sa investigasyon na posibleng nagagamit asin biktima nin paggadan kan nakaaging administrasyon sa war on drugs. Ini ang pahayag ni Santa Rosa Laguna Representative Dan Fernandez may kinaraman sa pagbuway sa giraray kan Philippine National Police o PNP sa investigasyon sa pagkagadan ni PSO Board Secretary Wesley Barayuga. Sigun kay Fernandez, nagamit ang nagkaperang polis para sa paggadan katakod kan war on drugs kan maabot sa 20,000 ang nagadan kaya uugidon kan Quad Committee ang isyong ini para makamtan kan mga biktima ng hustisya.
Nagpahayag maning kamunduan si Fernandez dahil dakol na pamilya ang nabiktima asin sa tansya kay maabot sa 20,000 ang nagadaan sa war on drugs na iimbestigaran kan Quad Committee sa Kamara de Representantes. Dagdag pa ni Fernandez na nagliliwanag na ang kaso sa tabang kan mga testimonya asin nagbutwa na testigo. Magigirumduman na binulgar ni Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza sa Kamara na sinda National Police Commission o NAPOLCOM Commissioner Edelberto Leonardo asin former PCSO General Manager Royina Garma ang nagsugo kanasabing paggadaan kay Barayuga. Nakapagrehistro nin 4 na phreatic eruption events ang Taal Volcano sa Batangas na nagdurar nin saro sagkod 6 na minutos kasabagong maaga Oktubre 5, 2024. Kasabay kay ni ang duwang volcanic earthquake asin sarong volcanic tremor na nagdurar nin 7 minutos. Sa nakaliis man na 24 oras, ibinuga kang bulkan ang 3,276 tonelada nin sulfur dioxide kada aldaw. Nahihilingan man girari ini nin upwelling nin mainit na volcanic fluids asin pagbugalin aso na abot sa 1,200 metro ang langkaw. Sigun sa PHIVOLCS, mantinidong nasa alert level 1 ang Bulkan Taal sa presenteng ini. Mientras tanto, sa iba pang barata, tinangkas na sa pwesto ang 4 na pulis na imbwelto sa pagadaan kay dating Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO Board Secretary Wesley Barayuga kan 2020. Sigon kay Philippine National Police o PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, kung sain kay banan sa tinangkas sa pwesto sinda Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza asin Police Colonel Hector Grijaldo Jr. na nakadesignar sa PNP Drug Enforcement Group. Kay banan man digdi sinda Police Colonel Ronald Villela na pigasabing nagresibi nin kwarta hali kay dating PCSO General Manager Royina Garma asin si Police Senior Master Sergeant Jeremy Kausapin na aligadong nagtaonin na sa 300,000 pesos para kay Nelson Mariano na yun asset ni Mendoza asin iyuman ang nag-hire kan gunman sa pagdadan kay Barayuga. Kung magigiramduman sa naging pagdangog kan House Quad Committee managod sa extrajudicial killings pigturo ni Mendoza si Garma asin sa National Police Commission o NAPOLCOM Commissioner Edelberto Leonardo na yun utak sa pagpagadan kay Barayuga. Mientras tanto, sa ngunyan, napasairarom na sa restrictive custody kan PNP sinda Mendoza, Grijaldo asin Villela mantang pigahan na pa si Kausapin na sigun sa mga report, nag-resign na sa iyang pwesto. Mga tugang, nakatalaan daw po na makipaghuron si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa 4 na leader kan nasyon sa sidelines kan aatinderan na 44th as in 45th Association of Southeast Asian Nation o ASEAN Summit and related summit sa Lao People Democratic Republic sa masunod na simana. Sa pre-departure meeting sa Malacanang, pinag-unambitan ni Department of Foreign Affairs Assistant Secretary Daniel Espiritu ang mga leader kan Canada, New Zealand, Vietnam asin Japan. Piglalaoma na tutukaron sa bilateral meetings ang may kinaaraman sa negosyo, investment, depensa asin kooperasyon asin mga issue na parehong papakinabangan kan Pilipinas asin kan mga nasabing nasyon. Katakod man sa nakatalaan ng meeting sa bagong Prime Minister kan Japan, sinabi ni Espiritu na babatiyon ini kan Presidente sa pagkakatukaw kay ini sa pwesto asin tutukaron ang mga importanteng issue sa pagultanan kan Pilipinas asin Japan. Suminakat na sa 551.81 million ang kantidad kan danyo sa sektor kan agrikultura dara kan super bagyong Julian. Sigun sa assessment kan Department of Agriculture o DA, grabing naapektuhan ang mga paroy, mais, high-value crops, pati na ang livestock, poultry asin irrigation facilities sa Ilocos Region, Cagayan Valley asin Central Luzon. Kabilugan na 29,734 na paraoma asin 15,296 na agricultural areas ang naapektaran asin nalugi nin maabot sa 22,623 metric tons. Padagos man ang assessment asin validation na pigigibok ang DA field offices asin piglalao man pa ang paglangkaw kan kantidad kan danyos
Dahil sa pagkalugi, siniguro man kan DA na may mga intervention na sindang nakahanda para sa mga apektadong paraoma. Mientras tanto, gigibuhon ang gabos kan gobyerno ang mga lakdang para mamantenir ang baratong barakalon tangani maging merry ang Pasko kan mga Pilipino. Ginibo ni Finance Secretary Ralph Recto ang pahayag kasunod kan 1.9 September inflation outturn, pinakahababang inflation sa laog din 4 na taon. Sinabi ni Recto may mga bagong interventions para simbagan ang food and non-food inflation. Ang Anti-Agriculture Economic Sabotage Act na piglalauman na mapugol sa mga smuggling, cartels, profiteering asin hoarding kan mga agricultural products asin masiguro sa food security. Pigpapakusugman kan Department of Agriculture o DA ang pagsisikap na ipautob ang targeted measure para maprotektahan o para protektahan ang mga paraoma asin pakusugon ang agricultural productivity. Target man kan DA na makapag-procure ng 600,000 ASF vaccine para sa mga small swine raisers. Mantang ang Sugar Regulatory Administration o SRA ang maimplementar ng mga lakdang para masimbagan ang fall armyworm infestation asin pagianon ang epekto kaini sa kalidad nin tubo. Pipakusog man ang pagsimbag sa non-food inflation arog kan staggered electricity rate hike asin mandatory implementation kan higher biodiesel blend min 3% hali sa dating 2%. Ipinag-orden na Department of Education o DepEd Secretary Sani Angara ang mahigot na investigasyon sa reklamong sexual harassment kontra sa sarong school principal sa Quezon City. Sigun sa sekretaryo, naghihiro na ng investigasyon hali sa Schools Division Office kan Quezon City. Tulos nindang tatabangan ang mga inabusong biktima kung sa inipapailaro ini sa counseling kay banan sa indang magurang. Matatandaan na kan Setyembre 29, dinakop ang principal dahil sa reklamong pangmomolestya nin 4 na mga grade 10 students. Wara pa nin desisyon si dating Presidente Rodrigo Duterte kung madalagan ini sa 2025 midterm election. Sa sarong pahayag, sinabi ni dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo na napapagal nang magdesisyon si Duterte dahil anta gusto kan sa iyang mga aki na ini magretiro na. Alagad sigun kay Panelo, pigsuwestyon niya kay Duterte na magdalagan o magkandidato ini sa pagkasenador sa ibong naman kan aligadong mahiwasan na pangaapi sa iyang pamilya. Apoy ra kini gusto man ni Panelo na padalaganon bilang Vice President si Duterte sa taon 2028 katandem kan sa iyang aki na si Vice President Sara Duterte. Yantas tanto mga tugang, sinabi kan Department of Agriculture o DA na day pakaipuan sa kunya na magdeklarar ni National State of Emergency dahil sa African Swine Fever o ASF. Kasunod ini sa pangapunan kan grupo kan mga paraataman ng orig kay Presidente Bongbong Marcos na magpaluwas ng emergency use authorization ng ASF vaccines para sa maiwasan na pagbabakuna sa mga orig. Sinabi ni DA Assistant Secretary Arnel de Mesa na nasisimbagan maninda ang problema sa ASF. Apoy digdi sa AVAC vaccine, may mga bakuna man na on trial naman. Sinabi ni Pork Producers Federation of the Philippines Chairman asin AGAP Party List Representative Nicanor Briones ang importansya ni pagkakaigwa nin sa bayan asin maiwasan na pagbabakuna tangani mapugulan ang paglakop kan ASF sa laslalong madaling panahon. Mga tugang, nangapudan daw po si Senador Juan Miguel Zubiri sa mga key government agencies na pakusugon ang kaarawan kan publiko manungod sa peligro asin legal consequences kan fraternity hazing. Kaibahan sa mga kinaharampang kan Senador, ang Commission on Higher Education, Department of Education asin ang Department of Interior and Local Government. Ang tangapunan ini ni Zubiri kasunod kan desisyon sa mga suspect sa pagkagadaan kan hazing victim na si Horacio Acho Castillo III asin sa kaso kan paggadaan sa sarong 18-year-old student sa Nueva Ecija dahil man sa hazing. Ipinaliwanag ni Zubiri na nahatulan ang mga nagadaan kay Acho
sa rarom kan 1995 anti-hazing law asin dako sa bisa kung 2018 version kan batas. Kaya naman warang school official na nahatulan para sa pagkagadan kan biktima. Mientras ikinaugmakan senador na napadusahan ng reklusyon perpetua ang 10 miyembro kan fraternity na gumindan kay Atyo. Sinabi kan senador na dapat man na mapanimbag ang mga school officials sa nasabing kaso. Ipinaliwanag kay ni na sa ibong kan Anti-Hazing Act of 2018, nagkaparang sektor kan academic community ang nag-aalangan pa man giraray na punason ang hazing culture dahil dakol sa mga faculty members na alumni kan mga fraternities o kaya organisasyon. Plano ni Subiri na makipaghuron kay Education Secretary Sani Angara asin Commission on Higher Education o CHED Chair Prospero de Vera para magpaluwas ng memo sa mga eskwelahan asin universidad na magpatanid sa mga organisasyon, fraternities asin iba pang grupo na sarong krimen ang hazing asin may padusaan mga mabaylar digdig. Nag-apilarmahan si Subiri sa mga fraternity leaders na kondinaron ang mga hazing practices. Mga tugang, ipinahayag ni Senador Joel Villanueva na bako katanggap-tanggap na tugutan na magkandidato giraray sa sarong posisyon sa gobyerno si dismissed Mayor Alice Guo. Ang pahayag ini kan Senador kasunod kan konfirmasyon hali sa kampo ni Guo na magsulat ini ng Certificate of Candidacy o COC para sa masunod na simana bilang Mayor kan Bamban Tarlac. Sigon kay Villanueva, sa ibong kanwara nin magiginibo ang Commission on Elections o COMELEC kundi ako ang COC na Guo bilang parte kan sa indang ministerial duty may nakapendyente man na material misrepresentation case kontra sa iya. Iniyan para sa pagkandidato kay Guo bilang mayor. Dagdag pa ang mga kasong isinaangat kan manlanila inahensya kan gobyerno katakod kan sa iyang totoong identity. Tinawan doon kan senador na posibleng peking Pilipino si Guo asin na peke ang ginamit kining birth certificate. Napatunayan man kan National Bureau of Investigation o NBI na pareho ang fingerprint ni the Chinese national asin Guo na si Guo Waping asin ni Alice Guo. Dugang ni Villanueva, sarong pambabastos sa mga lekan Pilipinas ang pigigibo ni Guo asin ang sa iyang mga pogo workers. Ikinaugma po kan Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV ang naging dalagan kan filing para sa Certificate of Candidacy o COC para sa mga gustong maging kandidato sa 2025 elections. Sigun sa grupo, kontento ini sa mga pigibong niyan kan Commission on Elections o COMELEC dahil sa pagiging bukas asin transparent kini kumpara sa mga nakalihis na filing. Sigon kay PPCRV National Coordinator Arwin Serrano, napabilib kay ni sa COMELEC sa Erarom kan leadership ni Chairman George Garcia dahil sa mga improvement. Sinabi niya na mantinidong bukas ang PPCRV sa anumang obserbasyon kan media para sa matanos na eleksyon sa masunod na taon. Mga tugang, yan po ang detalyes kan mga balatang unyan para sa aga. Mga balata pong maruluwa sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot ng nadangog sa Radyo DCGB. Ako po ang sa indong tagapagbalata, Joshua Bino. Salamat po kan sa indong pag-antabay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as